Molweni, ndinamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Bafikile ke oonozakuzaku kwaMsimelelo. Ulotyolwe ke uNontle noba nje uyisemkhulu eye wadura. Inkomo yakhe nje ibiyi-10,000, ekanina bekuyi-15,000. Kodwa ke zizonke iinkomo zibe yi-180,000. Bake bemka ke abakwaMxenge. UMsimelelo watsho ke kuyise uba hayi noko uyibaxile tata. Ethi noko besilindele noba yi-60,000 ngoNontle. uZikhala uthe hayi bazobuya angastresi. Nyhani ke baye babuya ke ooBhejula bezoyikhupha yonke le befanele bayayikhupha nazo zonke ke iimfanelo ezikhutshwayo xa kulotyolwa. uLuzuko yena ulale kwasa kwikamera kaAnathi. Uvuke sekusekuseni noAnathi sembuza uba hayi bo awuhambanga na. Phofu noZuko akalwi kwikhitshini ngugoqogoqo wezitya. Uthi kunoMaflawa wayetshilo uba le ntombi ligqwirha eli. Ethi uAnathi ucinga uba uLuzuko uzothi bhabha kuye ashiye yena rha. Uthi le yi-second ovulation ye-period ebekumele into yoba uyathatha noko isisu kule game and ke ngoku uphuthelwe lelo thuba ngenxa kaAnathi. Uthe ke unoMaflawa hayi ngeke mhlawumbi ayinguye inoba ingxaki nguluZuko. Uyazama ukumthethelela. Uthi noko usengumtshakazi lo, inoba yonke le nto yenziwe njengoluZuko. Uthe ke unoZuko akakwazi uLuzuko ukwenza loo nto, futhi into azawuyenza unoMaflawa ude wathi ke unento ongayenza kukuba uvele uyenze ingavuki into kaLuzuko xa ifika kwaAnathi. uNoZuko uthe yena uzamhlisa ipoyizini bawukhe wamitha apha. Oogqiba bamqhawule neso sibeleko yena. Futhi nje yena Gabadiya okokuqala. Soze asonge izandla yena uNothe. Hayi ke wathi unoMaflawa khawuqhubeke ke Gabadiya wenze mhlawumbi izitya ke ezi ozihlambayo. uAnathi uthatha iwokhi ke wahamba noMatilda umbalisela ngokwenzekileyo. Uthi yena bekhe waxolisa ke kunoZuko ngayo yonke into, but ke unoZuko ngulo uqinelwe yintloko. uMatilda uthe makayeke uba weak, sisithembu esi, i-competition i-high. Uthe ke makabe yinja yegame ayeke ube ezenza msulwa apha. Watsho ethi awumenzanga nto unoZuko for uba ube unanazela emva kwakhe ucela amaxolo. uAnathi uthi yena wenzela nje inzolo noxolo akafuni ube kuliwa. uMatilda uphindile wathi tshomi yeka uba ethe suvumela unoZuko akuqhele, mxele kuluZuko. uAnathi uthe ke yena akafuni ukuba yimpimpi. uMatilda uthe ke inye ke indlela yokwenza into yoba unoZuko aphume kuwo kukumxela kuluZuko ngoba yindlavini. uAnathi uthe yena le yenye imini nje kuye ngoba ngapha kwaMxenge kwahanjiwe kolotyolwa, ulotyolwe uThulani uNontle, ngapha ngunoZuko. Hayi kuMatilda uthe uyabona ke le yinja nje enjinjonju usenjeni. Nanko ke uAnathi ecela uxolo kunoZuko ethi kwenzeke imisteyikhi enkulu ngale nto yoba uLuzuko alale erumini yakhe. unoZuko uthe uyamdika le nto yakhe yokuzenza innocent, uyayibona. Ethi uyazibona na uba ngoku uyaninyathela. uAnathi uthe ke uzomnika usuku lwakhe. unoZuko uthi makangathi ngoba efeyile dizimali abaleke inyala lakhe, wathi angalinge azomdika yena. Uthe ke angakaphinde athathe ixesha lakhe, yena ngunoZuko kayi-1 uza kumbonisa. Ufuneka yena uRhali ukwazi ngelobola. uZikhale akafuni kwa uba makazi nenye into. Uthi uMsimelelo makayeke uvumela ulawulwa ngumfazi. Ufuneka ube ngathi hayi bo kaloku uNontle ngowam, nam ndinayo irayithi yokwazi. Wathi laa tata ndicela uhambe uye ekhitshini makoti uyosenzela iti, bayeza abantu bakwaMxenge bazophinde babuyele apha endlini. Nanko kuAnathi ephinde ebuyela kunoZuko kwakhona. unoZuko uvele wamphoxa ke kule game wathi angakalinge amqhele kakubi yena bebethethile ngoba uthi unoZuko uAnathi ucela baphinde bathethe. uAnathi uthe yena ufuna nje basebenzisane and yena usengumtshakazi phaa. unoZuko uphakama waya kuye ngasendlebeni wamxelela uba wena uthetha nje uthuvi, watsho wamshiya apho. So uNontle ke guys ulotyolwe. uThulani uye wabulela kuyise nakomalume ngokuyomlobolela. Ngapha kukhona uZikhale ongutata kaMsimelelo obize imali enkulu engaka, asazi noba akazufuna iportion ethile nakulaa mali yelobola.
Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.